Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamwa kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu doho dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Hatani Tuhata nagabi jamita di partangiangata na laus epistel di minggu jubilate 10 Mei 2025. Ima hatani Tuhata na tersurat di buku pangukapon bidupitu ayat sia rodi ayat 10 pitu jala topik ni minggu Jehovah marmahan bangsona. Allah menggembalakan umatnya. Hujah marihita songonoma didok hatani Tuhata. Dung salpui adong mahubereng macai torop na sodapot bilangan ni jolma. Sian nasa bangso marga dohot hum dohot hata. Akana jongjong di adupan ni habangsai dohot di adupan ni biru-birui. Akana maruloson abit nasaksak jala namaniu mare-mare. Guguma suara nasida majou-jou akanin nama. Tua ma di debatata na makuduli habangsai doho di biru-birui. Jadi jongjong ma saluhut suru-suruani humaliang habangsai dohot humaliang akasitway doho parngulu na opati. Dungi manuka manasida dijulu ni habangsai huhut marsombatu debata. Nina nasida ma. Amen. Puji-pujian dohot hasangapon, dohot hapistaran, dohot hamoleateon, dohot haguguon, dohot hatuguom ma di debata taro di saliling-liling na. Amen. Dungi mangalusi ma sada sian akasitua didok mamado kau ise do akai. Jala sia dia doro aka namaruloson abit nasaksaki. Jadi hudok ma madok ibana, ali tuaku hodo ubotosa. Gabe didok matuau, ima aka naungro sian hapor suhon gudang. Nunga diburi nasida abit nasida, jala dipasaksak di bagasan mudar ni biru-birui. Alani i say dijulu ni habang sani debatado nasida. Mangului ibana aria doho borngin di bagasan joronai. Jala ibana nama kuduli habang saima paulihon inganan di atas nasida. Dangbe male nasida, dangbe mauas, dangbe ditinggang las niari nasida, manang dia namoho pe. Ai parmahanon ni biru-biru na di persitongan ni habang saido nasida, jadi togihonon nama nasida tu aka mual aik hanguluan. Jadi apusan ni debata nasa ilu-ilu sian mata nasida. Ima hatani Tuhata. Di hamwa kadongan sahapur siaon, ahado nani ida ni si Johannes marhite pangukapon nasahat tu ibanai. Macai takas didok di bagasa turpukon nani ida ni si Johannes ima macai torop. Nasodapot bilangan ni jolma sian nasa bangso marga dohot hum dohot hata. Molo di Alkitab didok orang banyak yang tidak terhitung banyaknya dari segala bangsa dan suku dan kaum dan bahasa. Jongjong lunasida di adupan ni habangsai dohot di adupan ni biru-birui jala maruloson abit nasaksak jala namaniu mare-mare. Omma nani ida ni si Johannes. Jala dibigi si Johannes do muse nasida mamuji-muji debata. Jala dipadok tua ma di debatata nama kuduli habangsai do di biru-birui. Di bereng si Johannes do pe muse disi akasuru-suruan humaliang habangsai dohot humaliang akasituai dohot parngulu na opati keempat makhluk. Molo didok situa disi, dada songo situa na tatadaya te. Tua-tua do didok molo di hata Indonesia, dak situa. Alana molo situa songo na tatadaido na nidok na disi, ba, totu suku-suku na isemai. Basotung banon alani i gabe masitihan
aka situa ate. Jadi dak songo situa natatadai nanidok nadisi. Jala molo didok tua-tua ise doi songo nataboto akamang buku pangukaponon sarak dohot aka simbol-simbol. Jaladang bui hita mangatusi secara harafiah manang secara letterlet. Alai nak pesongoni mangihuton akana manulikiti buku pangukaponon nanidok na aka situa disi molo di bidu 4 ayat 4 didok godang na 24 situa ima songo simbol nomor tudu-tudu tu 12 marga ni hala Israel. Dohok 12 sisian ni Tuhan Yesus. Jadi na 12 margai mewakili orang-orang kudus, orang suci. Rupani di Padan Narobi jala si 12 sisian ni Tuhan Yesus si bah imana mewakili orang suci di Padan Nai Baru. Adong marupani na memahami sooni. Jala perngulu na 4 manang keempat makhluk na niguaran na disi ima songon naung nidok na di bidu 4 ayat pitui. Ia perngulu perjulu sumado tu singa, ia perngulu padua hos sumatu jonggi, ia na patuluhon marbuhi songo jolma, ia na paupaton sumatu pidong raja wali na habang. Adapun makhluk yang pertama sama seperti singa dan makhluk yang kedua sama seperti anak lembu dan makhluk yang ketiga mempunyai muka seperti muka manusia dan makhluk yang keempat sama seperti burung nazar yang sedang terbang. Ope dang muraat tu satai. Arong do madok na 4 perngului mewakili na duminggan. Maksudnya yang terbaik sian natinopan ni debata. Singa ima mewakili binatang na terbaik di antara binatang buas. Jonggi mewakili yang terbaik sianak kapahapahanan, sianak katernak. Jala jolma mewakili na terbaik sian sudi natinopa. Jala pidong raja wali mewakili sian sudi ragam nyaka pidong na adong ate. Adong musedo madok na 4 perngului ima simbol arah mata angin timur barat utara dohot selatan. Dohot akana asing do perupane. Na pasti dangadong hubungan na tusuhi niapang na 4. Manang na dia pe nanidok na disia kamang dohot tamuina nami na pasti sudi do marsoba tu debata jala sudi pasahat puji-pujian tu Jehovah. Tuduk tu hasone Tuhani do saluhutna. Mula maju hita muse tu na macai torop na sodapok bilangani yang tidak terhitung jumlahnya. Ise dui. Didok di ayat 14 ima akan naung ro sian hapor suhon godang. Nunga diburi nasida abi nasida jala dipasaksak di bagasan mudar ni biru-birui. Jadi orang-orang yang keluar dari kesusahan besar. Dohot hata na asing dohonom ma na ni ida ni si Johannes ima akan namonang maralohon hapor suhoni. Na ni ida ni si Johannes ima akan pemenang dada akan natalo. Na ni ida ni si Johannes bukan pecundang tapi pemenang. Nani ida ni si Johannes ima perpunguan ni akan namonang do dada punguan ni akan natalo. Nani ida ni si Johannes dada akan sitaonon do akan namar sitaonon alai akan naung meluesan sitaonon ni do. Hamu kadongan ahado nanaing dohonon nambar hite beritai totu songon nataboto akan manginang di bagasan pangaliliu do akan naporsea uju di jalo si Johannes pangukaponon. Ala pangaliliuni gabe torop dosian akasihuton Kristusi namada butu bagasan arsak jut niroha partangison dohot aka padilian. Jala masuk do itu roha ate. Molo di bagasan paru kilo kita boy do gumudang pikirata tu aka hal-hal nane hati. Sahira naswadong berupanita hilala jalan keluar sian persoalani. Isarani halak namar sahid nunga sai tu hamatiani rohana dang betu hamalumon dohot tu hanguluan tu hamatian nama sehingga atong ala naung sai tu hamatiani rohana mangalangubat pe dangolo be marubat pe dangolo be pokokna nunga pasrah be ibana
Hape molo semangat tiani bana jala pos rohana ati bohado boido pe bana malua sian parsahiton nai. Sianuma boi taatusi terkadang dangapala sahiti na pamatehon dada apalah haporsuhoni nama baik kita rupani gabe lam susa nguluta alai pakilalaan na sosonangido ido na jujuk mabahin gali gabe madabu ma tu bagasanaka padilian alani di pasaha do pangukaponon tu akana porsiai laho papocon rohana sida asa unang madili molo pe ikomanaon haporsuhon ang giat marhite pangukaponi gabe tarapul rohana sida jalahot pakirimonna tu Tuhani. Hamu kadongan asing ni hamonangan na ni ida ni si Johannesi di ida ibana dope muse Tuhan na manarihon akan narikot di parnguluon ni naungro sian haporsuhon gudangi doho Tuhan na marmahan akan naporsia di ibana. Takas dui didok di ayat 10 dohot ayat 10 pitui. Dang be male na sida, dang be mauas, dang be ditinggang las niari na sida, manang dia na mohope. Ay parmahanon ni biru-biru na di parsitongan ni habang saido na sida, jadi tugihonon naman na sida tuak kamual ay kahanguluan. Jadi apusan ni debata nasa ilu-ilu sian mata na sida. Ayaton gabe barita las ni roha doon nang dihita akan naporsia di Tuhani. Parjulu taingok ma, say nadapotan parsauliad do akan nasatia di Tuhani. Atik pe ikom mengadupi haporsuhon ibana. Alay molo toktong do satia tu Tuhani lehonon na do tupal hanguluan. Jadi dus dui dot sahalak perlujung manang pelari ayak kana sahatu garis finish duate. Na dipartupal hutupal hamonangan manang mahkota Yesui na taruli di tropi kemenangan datung di pasahat itu aka nasosahat tu garis finish jala ido na nidok ni si Jakobus di Jakobus sada 12 mertua do halak nama naon di pangujunani ay duktawi bana jaloon nama tupal hanguluan naung di parbaga-baga tu aka naholong roha di ibana. Paduahon sarihonon ni Tuhani do akan naporsia di ibana. Ope unang harapia ta pahami turpukona te molo didok disi dang be male, dang be mauas, dang be ditinggang las nyari, dang marlapatan ni gabe so ayot tabe na male, dang be mauas sita, dohot na ditinggang las nyari, dang be mohopan, dangi na naing dohonon dadang secara literal ta pahami. Na pasti sarihonon ni Tuhani do hita nangpe ditiki male, nangpe ditiki mauas, nangpe ditinggang las nyari. Artina dang mampu bei laho mangotapi huaso dohot aka silehon-lehon ni Tuhatay. Sarihonon na do hita. Patuluhon di parmahan Tuhani do hita. Songan edeyate di parmahat Tuhanido parnguluoki di parorot Tuhanido partodioki deido dido di hatani edei molonunga Tuhani namar maha kita saina tugihonon ni ido hita tujapalan aka nalomaki daksiragu honotai jadi dang dus parmahanon ni jolma doho parmahanon ni Tuhani anggo jolma do marmahan olodo ditinggal hon na pinarmahan nai. Anggo Tuhatay molonunga ibana marmaha kita say nasarihonon na jala tugihonon na dohita tu japalan aka nalomak. Tugihonon na tu matamual ay kahanguluani. Jala apulan na dohita molo marsak jala tariluilu hita. Songon natado di aka minggu-minggu na salpu pau-baun ni Tuhanido air matai gabe mata air. Om madalata marjubilate mangulupun pasu-pasu ni Tuhani. Alania kamang dohot tamuinang say toktong mahita satia tu Tuhani atik pe ikon ado pataragam niya kahaporsuhon di nguluon. Asa taruli hita dia kalas ni roha dohot di ngulu
na pinaradi ni Tuhani dia kana porsia di ibana. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami say paurat tomay di bagasan rohanami. Asa di parbuiho katami parbui na dinggan parbui na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.